الحمد لله الخالق الأول المبدي المعيد الفعال لمن يريد الذي جميع خلقه تحت قهره وهم له عبيد. أنت والخلائق كلهم عبيد، والإله فينا يفعل ما يريد همك واهتمامك ويحق ما يفيد. القضاء تبدأ فغنى السكون لا يحضر همك ما كنت يقول. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له فاز المؤمنون عليه وأفلح المنطلقون بين يديه. إذا أراد شيئا من أمره إنما يقول له كن فيكون. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ونور قلوبنا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وصفيه وخليله سيد الدالين عليه وأكرم الخلق لديه صلى الله وسلم عليه فهو الأمين المأمون. اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسر الأسرار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار صلاة وسلاما نسعد بهما يوم الوقوف بين يدي الملك الكريم الرحيم العفو الغفار. عباد الله، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله. وبعد، فإن الحق أفضل مسلك سلكته، وتقوى الله خير للعبد. ومن ضيع التقوى وأهمل أمرها ترشد في العقبى فنون الندامة. أيها العباد، wahai sekalian hamba Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala berpesan kepada manusia yang terdahulu, yang sekarang, yang akan datang untuk bertakwa kepada Allah. Dan Allah telah memanggil setiap orang yang beriman, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai orang-orang yang beriman, takutlah, takwalah kalian kepada Allah sebenar-benarnya takwa. Apabila kalian mati, jangan mati kecuali dalam keadaan Islam. Ayuhal ibad, di antara ketakwaan kepada Allah, untuk takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah takut mengotori hati dengan kebencian dan kedengkian. Di antara takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah dengan menjaga mulut dari cacian, makian, dan ujaran kebencian. Di antara lambang takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah dengan mencintai orang-orang muslim, mencintai orang-orang yang bertakwa, mencintai orang-orang yang sholihin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan sungguh manisnya iman dapat terdeteksi dan dicicipi oleh orang-orang yang memiliki kecintaan kepada orang-orang yang dimuliakan oleh Allah Ta'ala. Di dalam Sahih Bukhari, Rasulullah SAW beliau bersabda, "Salat man kunna fihi wajada halawatal iman." Ada 3 perkara, kalau 3 perkara ini dimiliki oleh seseorang, niscaya dia akan merasakan manisnya iman. Apa 3 perkara tersebut? 3 perkara itu bukan amalan yang zahir, bukan amalan yang fisik, tetapi justru 3 hal ini semuanya amalan hati. Yang pertama, Rasulullah bersabda, ayyakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Hendaknya Allah dan Rasulnya menjadi yang paling dia cintai lebih dari selain keduanya. Menjadikan Allah dan Rasulnya yang paling dia cintai, prioritas dalam cinta, lebih daripada selain keduanya. Dan kecintaan tersebut adalah amalan hati. Tidak cukup hanya sekedar cinta Allah dan Rasul, tetapi menjadikan cintanya kepada Allah dan kepada Rasul
sulus yang paling besar, yang paling prioritas, lebih dari selain keduanya. Dan yang kedua, lagi berlailah cinta kepada seseorang, dan cintanya kepada orang tersebut tidak lain tidak bukan murni hanya karena Allah, bukan karena tahtanya, bukan karena jabatannya, bukan karena dunia yang dia punya, bukan karena hartanya, bukan karena punya masa pengikut banyak, sama sekali tidak. Cinta kepada seseorang, dia tidak cinta kepada orang tersebut, melainkan semata-mata murni karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu billah, karena Allah. Dan yang ketiga, ayyuhibba ayyakraha ayyuda fil kufri kama yakrahu ayyuda fil nar. Benci untuk kembali kepada kekafiran sebagaimana dia benci dan tidak suka untuk dilempar ke dalam api neraka. Benci kembali kepada kekafiran, kepada kemaksiatan, kepada kefasikan, kepada perpecahan, kepada kebejatan, kepada hal-hal yang dimurkai oleh Allah Ta'ala sebagaimana dia tidak suka dilempar ke dalam api neraka. Tiga hal: cinta, benci. Cinta menjadikan Allah dan Rasulnya paling dia cintai. Cinta kepada seseorang semata-mata karena Allah, dan benci untuk balik kembali kepada kemaksiatan, kekufuran, kejahatan, kemurkaan Allah Ta'ala sebagaimana dia benci, dia tidak suka dimasukkan ke dalam api neraka. Ayat Rasulullah SAW beliau bersabda di dalam hadis, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi. Tidak beriman salah seorang kalian hingga aku menjadi orang yang paling dia cintai. Tidak cukup sekedar cinta kepada Nabi, tidak, belum beriman hingga Rasulullah menjadi orang yang paling dia cintai. Ahab ilaihi min nafsihi wa ahlihi wa malihi wa waladihi wa nasi ajma'in. Lebih dia cintai daripada dirinya sendiri, daripada ibu bapaknya, daripada anaknya, daripada hartanya, daripada semua manusia. Menjadikan Rasulullah yang paling dia cintai. Dan Allah Ta'ala jadikan kecintaan kepada seorang hamba manakala dia mengikuti Rasulullah SAW. Dan disebutkan di dalam hadis pula oleh Nabi Muhammad SAW, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Tidak beriman salah seorang kalian, tidak beriman hingga dia cinta untuk saudaranya sebagaimana dia cinta untuk dirinya sendiri. Dia suka untuk saudaranya sebagaimana dia suka untuk dirinya sendiri. Islam mengajarkan kita bersikap demikian kepada saudara kita yang muslim yang biasa-biasa aja, apalagi muslim yang luar biasa. Siapa muslim yang luar biasa? Para nabi-nabi, para rasul, para sahabat Rasulullah, para ahli bait, para aulia, para salihin, para ulama. Sehingga Rasulullah SAW beliau juga bersabda di dalam hadis, ayatul iman hubbul ansar wa ayatul nifaq bughdul ansar. Tanda keimanan cinta kepada kaum Ansar, sahabat Rasulullah. Tanda kemunafikan benci kepada kaum Ansar, sahabat Rasulullah SAW. Dan Rasulullah SAW beliau mendidik para sahabat-sahabat untuk saling mencintai, hingga beliau bilang kepada mereka, dan Rasulullah mendidik kepada umatnya, la tahasadu wa la tabaghabu wa la tadabaru wa kunu ibadallahi ikhwana. Jangan kalian saling hasud, jangan saling iri, jangan saling benci, jangan saling berpaling, lengos satu sama lain dan menghindar. Jadilah kalian hamba-hamba Allah yang saling mencintai satu sama lain. Ini perintah dari Muhammad, kita diperintahkan untuk saling mencintai. Ajak manusia satu sama lain saling mencintai, saling mengasihi. Al-Muslim Muslim, kata Nabi Muhammad, Muslim dengan Muslim lain bersaudara. Yang mempersaudarakan bukan dinas kependudukan,
Yang mempersaudarakan bukan kartu keluarga kita, tetapi yang mempersaudarakan antara umat Islam adalah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Semua umat Islam, apapun sukunya, apapun bahasanya, apapun warna kulitnya, apapun budaya dan daerahnya, apapun warga negaranya, apapun rasnya, dia muslim, maka dia saudaranya. Rasulullah yang mempersaudarakan al-muslim al-muslim. Dan bagaimana mensikapi saudara kita? La yadhlimuh, la yakhdhuluh, la yahdiruh. Tidak boleh merendahkan, tidak boleh mencemoohnya, tidak boleh mengejek dia. Bihasabil mri'in nasya'a yahdiru akhahul muslim. Cukup seseorang dianggap sebagai penjahat andaikan dia tidak punya kejahatan kecuali satu. Apa yang satu itu? Memandang saudaranya yang muslim dengan pandangan yang meremehkan dan merendahkan. Ini sudah cukup untuk dilabelkan sebagai penjahat besar. Dengan memandang muslim lain dengan pandangan yang merendahkan. Kullu muslim ala muslim haram. Tiap muslim haram mengganggu muslim lain, mengganggu darahnya, mengganggu hartanya, mengganggu kehormatannya, mengganggu darahnya dengan membunuh dia. Sehingga disebutkan di dalam hadis, man a'ana ala qatli muslimin walau bi syatri kalimah radhiyallahu wa maktub ala yaminihi ayis min rahmatillah. Yang punya andil, yang turut andil di dalam terbunuhnya seorang muslim secara verbal ini, walaupun bentuk andilnya dengan setengah kata atau 2-3 huruf, walaupun dengan setengah kata bentuk andilnya atas terbunuhnya seorang muslim, maka dia menghadap kepada Allah besok hari kiamat. Di jidatnya tertulis orang ini tidak ada harapan baginya dari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Sungguh yang pertama diadili besok di pengadilan Allah hari kiamat adalah ad-dima, perkara darah. Ya, setiap muslim haram untuk menumpahkan darah muslim lain. La yazalu rajul fi fushatin min dini man lam yusib daman harama. Senantiasa seseorang berada di dalam kelapangan Islam, kemudahan Islam, selagi dia belum menumpahkan darah. Kalau sudah menumpahkan darah, berat urusannya. Lau anna ahli samawat wal ard ishtaraku ala qatli muslimin, seandainya seluruh penghuni langit dan bumi mereka semuanya sepakat di dalam membunuh satu manusia muslim secara pribadi, maka Allah tidak akan mampu untuk mengazab, membinasakan mereka semuanya. Karena itu, ya muslim haram menodai darah muslim lain. Begitu juga mengambil hartanya, mengambil harta milik orang lain. Begitu juga kehormatannya dengan mencaci dia, dengan memaki dia. Dan di antara cacian yang paling keji, yang paling jahat adalah dengan mengkafirkan muslim lain. Itu adalah kejahatan yang paling jahat, cacian yang paling keji. Memusyrikkan muslim lain atau juga membid'ahkan muslim lain diharamkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nabi bersabda di dalam hadis bahwasanya kita muslim sibabul muslim fusuq wa qitaluhu kufrun wa la'nuhu kabatlihi. Mencaci satu muslim lain adalah sebuah kefasikan, membuat orang itu menjadi fasik, dan azab Allah untuk orang-orang yang fasik. Adapun memerangi muslim lain, menghalalkan darahnya adalah kufur. Dan yang ketiga adalah Rasulullah melaknat seorang muslim, dosanya sama seperti membunuh muslim tersebut. Saudara-saudara sekalian, alhamdulillah kita bangsa Indonesia, muslim Indonesia, bangsa yang santun, bangsa yang terpelajar, bangsa yang beradab, bangsa yang cinta kerukunan, bangsa yang kebinekaan, bangsa yang senang persatuan, bangsa yang ahli dalam toleransi, bangsa yang hidup harmoni walaupun dengan beragam perbedaan. Jangan sampai kita dipecah belah
cuma gara-gara hal-hal yang sepele, hal-hal yang kecil. Ketahuilah perbedaan bukanlah suatu pembenaran untuk kita saling bermusuhan, untuk saling membenci, mendengki. Bahkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam beliau mengajarkan kita untuk saling mencintai, untuk saling mengasihi, dan sungguh Allah Ta'ala mempersaudarakan kita juga di dalam Al-Quran. Innamal mu'minuna ikhwah fa aslihu baina akhawaykum. Sesungguhnya kaum mukminin satu sama lain saling bersaudara, maka akurkan, damaikan antara persaudaraan kalian, bukan malah mengompori untuk memecah belah. Yang mengompori untuk memecah belah alias adu domba, alias provokasi, maka dia bukanlah seorang mukmin. Provokasi ataupun namimah, Rasulullah bersabda di dalam hadis, la yajtami'u fil qalbi al-iman dan namimah. Di dalam hati manusia tidak bisa ngumpul dua hal, iman dan namimah. Kalau di dalamnya ada iman, tidak ada namimah. Kalau di dalamnya ada namimah, tidak ada keimanan. Nabi bilang dalam hadis, la yadkhulul jannah al-battat, tidak bakalan masuk surga seorang provokator, orang yang gemar mengadu domba, bawa omongan kepada orang lain untuk saling membenci, saling mendengki satu sama lain. Ajaran siapa? Apa lidah Nabi yang dia sambung? Lidah Nabi adalah lidah rahmat dan kasih sayang, lidah persatuan. Sebagaimana Rasulullah mempersaudarakan kaum Muhajirin dan Ansar saat hijrah ke Madinah dan Munawwarah dijadikan langkah yang pertama. Dan juga lidah yang gemar memecah belah adalah lidahnya iblis, angkatnya iblis, penyambung lisannya iblis. Sehingga Allah Ta'ala berfirman tentang misinya iblis, innama yuridu syaitan ayyuhi'a bainakumul adawata wal baghdha. Misinya syaitan menetapkan di tengah-tengah kalian permusuhan dan kebencian. Sehingga Rasulullah SAW beliau bilang di dalam hadis, ya ma'asyara man amana bilisanihi wa lam yadkhulil iman qalbah. Wahai orang-orang yang beriman dengan mulutnya sedangkan iman belum masuk ke dalam hatinya. Nabi panggil mereka, Nabi tegur mereka secara terang-terangan. Ada apa? Apa ciri mereka? Nabi bilang, la tu'zul muslimin. Jangan kalian mengganggu kaum muslimin dengan cacian, makian, atau mengganggu harta, tahta, kehormatan mereka. La tu'zul muslimin. Jangan kalian mengganggu kaum muslimin. Dan riwayat la taghtabul muslimin. Jangan kalian berbicara buruk tentang kaum muslimin, membicarakan aibnya orang lain, keburukan orang lain. Terus Nabi menambahkan, wala tattabi'u awratihim. Jangan mencari-cari kesalahan dan aibnya muslim lain. Fa inna man tatabba'a awrata akhihi tatabba'a Allahu awratah. Wa man tatabba'a Allahu awratah yafdahuhu wa in kana fi jawfi baitih. Yang mencari-cari kesalahan aib muslim lain, maka Allah akan cari kesalahan dia dan akan dipermalukan oleh Allah walaupun dia bersembunyi di dalam hatinya. Ayuhal ibad, Allah berfirman, la yaskhar qaumun min qaumin asa ayyakunu khairan minhum. Jangan mencela sesama muslim, jangan prasangka buruk sesama muslim, jangan berghibah sesama muslim. Diajarkan kita untuk saling mengasihi, menjadi muslim yang saling bersaudara satu sama lain. Ibadallah, wallahu ta'ala yaqul wa biqaulihi yahdil muhtadun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Ya ayyuhalladzina amanu la yaskhar qaumun min qaumin 'asa an yakunu khairan minhum wa la nisa'un min nisa'in 'asa an yakunna khairan minhun wa la talmizu anfusakum wa la tanabazu bil alqab bi'sal ismul fusuq ba'da al-iman wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Ya ayyuhalladzina amanu ijtanibu katsiran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ithm
ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، نفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وغفر لي ولكم كل ذنب عظيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولوالدينا ولجميع المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وجعل وتفضل وبارك بجلالك وكمالك على سيد عبادك واشرف عبادك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والله ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه وموالاه. عباد الله فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله. عليك بتقوى الله في السر والعلن وبلغنا به النبي والكرم. خالف هوى نفس التي ليس قصدها سوى الجميع الدار التي حشوها المحن. اشحق ذوي المعروف والعلم والهدى وجانب ولا تصحب هديتا مثلا. وإن ترضى بالمرسوم عشت منعما وإن لم تكن ترضى به عشت في حزن. صل بقلب حاضر غير غافل ولا تلهو عن ذكر المغابر والكفن. وما هذه الدنيا بدار إقامته وما هي إلا كالطريق إلى الوطن وما الدار إلا جنة لمن اتقى ونار لمن لم يتق الله فاسمعا. أيها العباد وهي sekalian hamba Allah, sebaik-baiknya lisan kita sibukkan bukan dengan mencaci, memaki, memprovokasi, menyebarkan ujaran kebencian atau menceritakan keburukan orang lain, tetapi sebaik-baiknya kita pakai lidah kita untuk tilawatul Quran, untuk berzikir, untuk bersalawat kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang kita diperintahkan untuk memperbanyak salawat itu di malam Jumat dan di hari Jumat. Dan orang yang paling dekat dengan Nabi Muhammad di hari kiamat yang paling banyak bersalawat kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa'alam anna Allah Ta'ala amarakum bi'amri ibadatihi bi nafsihi thana bi malaikatihi al-musabbihati bi nafsihi ayyuha min ibadihi jinnihi wa insihi. Qala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala ali sayyidina Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama shallaita wa sallamta wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil 'alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن خليفة نبيك على التحقيق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وعن شهيد المحراب القائد بالصواب أمير المؤمنين أبي حفص سيدنا عمر بن الخطاب وعن ذي النورين جامعي القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وعن ابن عم رسول الله ليث بني غالب إمام أهل المشارق والمغارب
باب مدينة العلم أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وارض اللهم عن ريحانتي رسول الله السيدين النبيين القمرين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين وعن أمهما فاطمة بنت سيد المرسلين وعن أمها خديجة الكبرى وعائشة الرضا وجميع أزواج رسول الله أمهات المؤمنين والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين. اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين. اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين. أذل الشرك والمشركين. اجمع كلمة المسلمين على ما تحب وترضى برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نستهديك. اللهم إنا نسترحمك. اللهم إنا نستغفرك. اللهم إنا نستعطفك لإخواننا المسلمين في مشارق الأرض وفي مغاربها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارفع عنا عن المسلمين الأذى والبلاء والغلاء والقهر والجور والجد والظلم جميعا بالفتن والمحن والأمراض والأسرار والشدائد والبلايا ما ظهر منها وما بطن وادفع اللهم شر الطاغين والباغين والمعتدين والظالمين بما شئت عاجلا ولا عاجلا بعافية سلامة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين وفي جميع أنحاء الأرض كلها والعرب برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات وغافر الذنوب والخطيئات يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا اغفر ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. عباد الله إن الله تعالى أمركم بثلاث نعم ثلاث. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى ينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. الله أكبر.